Театр пурӑнсассӑн чӑваш халӑхӗ те пурӑнать, чӑваш чи кирли чӑваш чӗлхи упранать. Халӑха ҫӳреттерес килет, халӑх культурине те пуянлатма пулӑшать, ачасене те ҫавӑн пек чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине хисеплеме вӗрентет тесе шутлап эп.